il putero ha detto no, il putero! l'ho visto? il putero ha detto no! se ti metti spazzola fa! bastardo! che fa? chi è? oh? chi è? bastardo! pigliafo! oh pigliafo! oh che la macchina viene! oh pigliafo! ma è vero pigliafo! oh pigliafo! ho detto di salire al derci pigliafo! oh! ma chi è? ma chi è? chi è? vai tranquillizzare la mamma di Donato vai tranquillizzare la mamma di Donato vai tranquillizzare la mamma di Donato come so? ma chi è lato? vado a ammazzare la mamma di Donato come so? no! no! prendi la foto guarda guarda dove esce